murazi neza ko kuri hip hop ari twebwe dufunika erga niga ntaco mwavuga turi mu kibuga kandi niga turabasiga niga turarapa tukabereka yuko tutanye ubuhinga mu mukino twebwe tukaguma dukora kumeza ukirenze baguma baturaba bagatangura kudusaba ku ma freestyle tukagaba ukuntu tuje nababire twoba noba nzoguma ndabe imbere yanjye sinzo kwigera numviriza ivyo bavuga I'm with the lungs in the game with the swagger erga nigga I'm not a beggar ya chowi fat like noga I'm not a blagger I'm not a blagger abo kwisi niko bameze ni mutaraba menyo razumbaze umbatse hariho bindengera nkiyumvira yuko noba nasaze barakwanka bakabikoreka reka nanje ndabigaragaze they think that they can make me crazy bakibagira ku Imana isimbisha imitego yose banteze erega hajya gwanko nigwigera runkanga my friend ngira na urabona ko it's not easy to understand burya Imana yangumye ko and there is now at the end burya hajya byo nibona ko je veux être connu dans son monde uranya nkabikanga gwe bikaguruka mu kukomeza nka cyangwa masenga umuntu wagushahana ngo ubone mbuza amahoro kukomeza nka cyangwa ntwenga mufite igenzi go erega ntimufata mu kanigo nimuzonta mu kinogo ahubwo nzobereka ibinoko nuko nankuru vugo burya hajya nanje sindika dogo ushaka makuru menshi uragenda uya baze ya dogo ivyo mukora vyose nzoguma ndabemeza disco boo mupinga mureka muponda mureka disco boo muponda mureke mupinga mureke disco boo nzoguma ndirimba kandi nzoguma ndi RA disco boo ahimana nyankuye nagira ndibwe nkivoka sinzohibagira nzoguma ndabemeza mubuzi ico mukora muzomaramara ugiza amakenga baza MC Munyama azobikubwira ugiza amanyama zozana nigga boy azogukosora nimushaka kuririmba nzoguha Fiji Black azogukosora erega burya hajya ndabiyumvira erega burya hajya ndabasengera erega burya hajya nzobakosora mu mbabaza kenshi nanje sinovyemera mufite igenzigo erega ntimufata mu kanigo nimuzona mu kinogo ahubwo nzobereka ibinoko nuko nankuru vugo burya hajya nanje sindika dogo ushaka amakuru menshi uragenda uyabaze Adronis promoter Yo, me people, your boy Adronis promoter, brother from another mama, Mr. Dreams, Garsado Mir Chance. Nkuko mibona uyu munsi nabazaniye umwe mu bajene bo kumusaga. Bafise impano, novuga ngo numurapper asanzwe aririmba na R&B ariko afise impano iteye ubwoba guys. Nongera nibutsa abantu yuko twari kuri Panorama Garden Hotel, ikibanza kimeze neza, ikibanza cyo guteramiramwo akayaga. Murabona yuko ivyatsi biguma bihungabana. Umuji yaranyemeje muri concert iraho ndavuga ati nkwiye kumurondera uko bishoboka vyose nkamuha support SIMPO wagwan umeze fresh gamote ndashima SIMPO RA ego navuga ngo urumwe mu bajene nabonye bafise impano yo kuririmba ariko naragerageje gukurikirana imbuga zawe ndagerageza gukurikirana ku ma social media agiye atandukanye kugira ngo ndabe yuko hariho ama support uronka kubimenyesha makuru canke ku maradiyo ariko nasanze umengo ntibiraba vyiza gose hanyuma ikibazo je aho nibazo cyo bakirisa handi urabona ngaha mu Burundi harabaririmbyi benshi cyane gose benshi cyane gose kandi babishoboye rero kugira ngo umuntu kanaka ajeje guteza umuziki imbere azokubone nuko ewana ntibiba byoroshe nk'ubu nka jewe mba maze nk'iminsi ntariko ndasohora n'indirimbo biba bigoye yego mugabo ndashima Imana no musi ko ndi kumwe na Adronis promoter muri Akiwacu Media ngira n'ibindi bizogenda neza cyane yego yes Akiwacu Media ni media ifasha abajene bagiye batandukanye ugwaruka rufise impano nizere yuko atavyungukana gusavye babonye n'urugendo nafashe kugira ngo nze kukurondera cyane gose je umuntu afise impano ndamufasha atakintu ndamuronderako usivye ko mba nkeneye yuko impano yiwe imenyekana kugira ngo babandi bamwirengagiza bagirene barabe yuko bashobora kwikubita gashi SIMPO RA sinkeneye ko tuza kuvuga amajambo menshi nkeneye yuko ubemeza ubereke yuko ufise talent ku buryo n'umuntu aza kubona iki kiganiro ashobora kuvuga ati je ndafise umugenzi ashobora kumuha support canke umumanager akavuga ati uyu mwana kweri je ndabona yuko ndamutayemwe imifungo ibintu vyogenda neza urumva
nkeneye yuko rero wewe freestyle ewana dukubite freestyle n'imiburiburi nawe yo iminota 10 ya freestyle kugira ngo twemeze abantu uri tayari canke nta kibazo kabisa nkunda kuvuga ati I'm always able. Yeah man. Twagiye rero freestyle y'indirimbo yari yose ushaka hama twemeza abajinga. Yeah. I must be here only this buja flavor. I wanna be original but right now I cover. Wanna go so far to stop the music never. If jitwa zibiki kurije ntaho vyova. Ndazi yo navuye kandi ndazi niyo ndiko ndaje ari nayo mpamvu nazokigana cika intege ngira uravyumva. Mu vyuzo kora byose ntuze wigera ucika intege kuko hazoza benshi bigira abaciye ubwenge bazokubwira byinshi binashitse banagutwenge. No better to you every day bakubona kutunenge. Don't focus on what they say man nigga but focus on your vision my nigga nzoguma ndabe imbere yanjye sinzokwigera numviriza ivyo bavuga I'm with the lungs in the game with the swagger erga nigga I'm not a beggar ya chowi fat like noga I'm not a blagger Adronis promoter nta bintu vya brag man nta bintu vya brag SIMPO RA iyo freestyle iri mu ndirimbo yihe muri zindirimbo iri mu ndirimbo yitwa Struggle. Ego. Why struggle? Struggle ninjemo imbere kubera struggle naririmbye ubuzima mbamo kenshi ncamwe misi yose. Ubwo mu struggling. Ebana ni hatari. Kuja muri studio VIP. Kuja muri studio. Turabise team gufasha canke wibako. Haraheze igihe kitari gito ntagaragara mu bikorwa ntaja muri studio. Imbere. Yeah. Nari sanze office umuyomba wanje yaramfata mu mugonga kanshigikira kuja muri studio bikanyorohera muga inyuma maze kumubura aciye habihungabana ridasanzwe kuri jewe byo muziki bitangura gucumbagira ari nayo mpamvu baheze igihe kitari gito ntariko ndakora indirimbo niko rero bavuga ngo iyo umuntu avunitse aca yiga gucumbagira narize gucumbagira buke vuba ngiye kugaruka ego SIMPO RA umuntu yagufasha ntakiriho niyo mpamvu ubunye uri kuracumbagira kugira ngo wongere ndabe ko nosubira kugaruka uduhe ibikorwa hari indirimbo ngahanya nabonye imaze imyaka 4 kaka kano gakino warakihirinzemo mutama sindu wavuba musaza kano gakino warakihirinzemo hari indirimbo nabonye ngayitwa Giscobu ego ewana kaka jewe kweli ya ewana je respect kabisa asante sana mkubwa wangu nkeneye yuko atavyo kutubanira nkuko wari kuratubanira nkeneye yuko dukwiriza uturirimbire Giscobu ku buryo n'umuntu aharavuga ati respect kabisa nta kibazo ndahari uri tayari ego je abo kwisi niko bameze ni mutaraba menyo razumbaze umbatse haraho bindengera nkiyumvira yuko noba nasaze barakwanka bakabikoreka reka nanje ndabigaragaze they think that they can make me crazy bakibagira ku Imana isimbisha imitego yose banteze erega hajya gwanko nigwigera runkanga my friend ngira na urabona ko it's not easy to understand burya Imana yangumye ko and there is now at the end burya hajya byo nibona ko je veux être connu dans son monde uranya nkabikana gwe bikaguruka mu kukomeza nkaca ngoma senga umuntu wagushuhana ngubone mbuza amahoro kukomeza nkaca ngoma ntwenga mufite igenzigo erega ntimufata mukanigo ntimuzonta mukinogo ahubwo nzobereka ibinoko nuko nankuru vugo burya hajya nanje sindika dogo ushaka makuru menshi uragenda uya baze ya dogo ivyo mukora vyose nzoguma ndabemeza Giscobu mupinga mureka muponda mureka Giscobu muponda mureke mupinga mureke Giscobu nzoguma ndirimba kandi nzoguma ndi RA Giscobu ahimana nyankuye nagira ndibwe nkivoka sinzohibagira nzoguma ndabemeza mubuzi cyo mukora muzomaramara ugiza amakenga baza MC Munyama azobikubwira ugiza amanyama zozana niga boy azogukosora nimushaka kuririmba nzoguha Fiji Black azogukosora erega burya hajya ndabiyumvira erega burya hajya ndabasengera erega burya hajya nzobakosora mu mbabaza kenshi nanje sinovyemera mufite igenzigo erega ntimufata mukanigo nimuzona mukinogo ahubwo nzobereka ibinoko
nuko nanka uruvugo burya hajya nanjye sindi kadogo ushaka amakuru menshi uragenda uyabaze Adronis Promoter Gisco bu wow kaka bakureke iyi ni true story cyane gose ibintu ndirimba ngo byo kukurya ngo nkivoka ibintu sasa tubwire iyi true story wawe ndumva yuko umengo hariho abantu bari kuraho ubutumwa nkaho umengo bari ko baraguca intege canke ari ikintu bagomba gukorera kitari ciza ku buryo uborient ati muragenda mu mbaze naka azobabwira ondiwe cyane gose iyo ndirimbo naguciriyemo igira kabiri natangwa gusohora rero yari kivuga ku bintu nabonye maze gusohora indirimbo ya mbere kuko maze gusohora indirimbo ya mbere yari indirimbo irimo ubutumwa bw'Imana muga abantu bakabona nje mu makonseri guhurirayo n'abandi basane batandukanye rero benshi birabacanga batangura kunca intege ati wapitaho karabaye ugura ubumunwa rumogi byinshi niko rero kuronka icyumviro cyo gusohora indirimbo yitwa Gisco bu yo kubumvisha yuko ari Gisco bu ataguhagarara ntavyo guhagarara yego umaze gusohora Gisco bu eske abantu bavyakiriye gute babantu bari bamenyereye iya mbere watanga uririmba gospel bacha babona rero uciye bakubita ewana rap yakaja hoho bacha bavuga ati vyacitse ubuhore wabaye muriro ati baratwemeje yuko yagiye no kuba umuntu harumoga brother ni hatari gushika uyu mwanya yego novuga ngo mu kibana cawe bagufata gute babandi bari bakuze ugitangura ya gospel ya mbere bakaca babona ubunya bakomereje muri rap canke hip hop baca bagufata gute icyambere na mbere ubwa mbere vyarabacanga mugo bariko barabitahura ubunya bariko barabyumva ati vyabacanga gute kubara jewe ntibatahura ukuntu shobora kuba ndumusani namira mu makonsere nkora indirimbo mugabo kwa Mungu ntibantange mu misa n'isengero bakambona imbere ndiko ndaririmbira Imana bakambona ndiko ndayicurarangira nivyo rero byinshi byagumye bibacanga ati none uyu muntu vipi bararindira zange sombi barabura no munyuma rero bagiye gutahura ati uwo muhungu bamureke yironderera agafaranga ati uwo muhungu bamukomera amashi yikorera utuntu twiwe kubera bararindiriye zangeso usanga batuzi kabasani naho atari bose bazifise baca barabona yuko kuba umusani bidasigura kuba umunyengeso mbi kandi urashobora kuba umusani Adronis ugakorera n'Imana kuko umusani ni igikorwa kiri iruhande yo gukorera Imana nkuko umuntu ashobora kuba akorera Imana ari umufundi umuntu agakorera Imana ari umwigisha gusa rero hano muri Bible havuga ngo udashushe ngo canke ukonje abakazi yazira kudaho none kuba akazi yazi babagombye kuvuga iki mu majambo make baba bavuga yuko bon nimba ukorera Imana ugumaho nyene nimba ukorera Imana uri umufundi uci uheba igifundi uguma ukorera Imana gusa hanze urindire nimba ukorera Imana umenga ukorera Imana twikiraho nyene ewana ariko ugiye mu vyisi ugume mu vyisi urumva ni waje hagati na hagati ntuzofisa aho hagati orazi inyishu notanga kuri ico Adronis kuja mu vyisi nukwahe kuja mu vyisi ni kuja mu bidahesha Imana icyubahiro rero uri kurakora umuziki n'akazi nk'ubundi buzi nk'igifundi nk'ubwarimu akazi gashobora kuguha amafaranga umuziki si ukuvuga ngo ntuhesha Imana icyubahiro kwiba n'akazi mugabo kadahesha iki Imana icyubahiro no muri Bibiliya biranditse ego ndakubesha bisigura yuko no muri iyo rap yiwawe uratanga ubutumwa kandi bufasha abantu bugafasha n'abantu nko mu ndirimbo yitwa Swago hari ubutumwa bwinshi ari abantu bwakomeje kandi benshi badashobora kwita gospel ego mbega hajya mu rusengero iyo bishitse mu rusengero iyo bishitse bakabona uri kuririmba ibintu vya rap ibiki urumva yuko uba wagiye mu bintu gatoyi biri apari ya gospel ntibihora bishika bakakubwira ati burya bino bintu nta kuntu wobiheba ukabankira ariko baguhanuye ubihebe burya mu rusengero rwanje nasanze babitahura cyane kuko sinzi nimba uhora utembera baritahuye ego none reka ndakubaza Adronis Promoter ndaguha akarorero mbega urazi yuko hariho amasengero amwe usanga hariho inyifato canke imyitwarire z'abanyeshengero kanaka baririmbyi ari gisani mbere bakanarenza ko gisani rero
nkaho bamaze kubona yuko bimeze uko atari bijyawe atavyaho ubugiyemwo ari kurondera amafaranga barabitahura yego bon nizihe struggle numvise ko ijya ndirimbo waririmbye struggle irimo ibintu byinshi biramaze gushikira ugatwara nk'indirimbo yiwe ku radio ukavuga ati nkeneye ko mu support hama bakavyanga biramaze gushika ugahura nayo ma struggle izo struggle nibaza kusijeho gusa amaradiyo menshi narayatembereye kandi mbere nta radio nimwe banyankiye ahubwo wararindira ya support ukayibura nkiri ngaho nyene kanshimira umuntu bitwa MC Machad de la Capitale kuko niwe wenyene yampaye umwanya aratahura ikindimwo maze aragishigikira Machad arashigikira ego ayandi maradiyo nka yose uratemberayo ntibakwankira urarindira mugabo bigaherera mu nzira indirimbo bayitoye yego ukazorindira ko bayivuze ukagumiza ko urushinge none umaze guhura n'izo struggle eske wavuze ati nubundi ko ndazibashira ntibazivuze mba ndiko ndatumwanya reka rero ni powere nzore ndazibakubita kuri YouTube nkubite ku mbuga ngurukana bumenye hama bashaka bazozivuza canke bareke cyane n'ubu uracakomeza kugenda icigo vyamaye sikindi naciye ndabira kuri bagenzanje bajya bishika bakavuza siko ari gihe ukora indirimbo wayitondeye fresh iyo ndirimbo nyene gatuma bakurondera bonyene bakakwironderera yego indirimbo bakayimenya apana kubashira indirimbo itarabaca mu matwi bakayimenya bakanayivuza mutaranabonana atani ivyo wabasavye niyo mpamvu rero muri kino gihe runo rugendo nari maze ntakora indirimbo nahigiye vyinshi rero ngiye gukora indirimbo kandi ashana kuyishira imbere y'Imana kabisa yego ubu mu majambo make uvuga ati jewe nzobakubita imirongo hamwe mumvuza ntiriwe ndaza kubarondera bidakunze nkora iyindi mpaka one day nzokora indirimbo n'abanyene ibemeze bayisange yashitse mu bantu batabigize nk'uruhara hanyuma mu nyuma kubera abantu bayikunze yego naho bitazokunda kuri indirimbo yitwa imbwa ngiye gusohora imbwa ndazi nyuma y'imbwa nzokora iyindi naho bitazokunda nkora iyindi ngiye guhaguruka iyo mbwa rero iyo mbwa agenda umva umengo none SIMPO umuraperi kandi turabizi yuko ibintu vya rap na hip hop usanga birimwe amabifu menshi aho usanga umuririmbyi ashobora gusohora indirimbo ariko aratuka abandi bagenzi biwe kandi atanzigo birimo eske SIMPO twitegeye yuko hazogera ico gihe nawe akabikora mu gihe tuzi yuko ku ruhande asanzwe nakorera Imana ibintu byo gutuka abagenzi banje je novuga yuko atari muri iyi minsi kuko ni ibintu byinshi byo kuririmba ni ibintu byinshi byo bagenzi banje ataco dupfa ntaco no bandi ko ndabaho oya nabandi ntibabikora kubera ko baba bafise ibyo bapfa ahubwo bakeneye yuko bon nk'akarorero urabona nk'ubunya Sadbi aheruka gusohora nkagwa gasore sivyo izi songa muzo zibuka imihari muzo yibuka urabona yuko yavyiye abantu benshi bamwe tuvuga ngo bari bameze nk'abagiye ariko bamaze kumva ya ndirimbo barasubira kugaruka mu gakino turabona ama challenge bariko baragira bakavuga ati umuze ibi bintu yagize ntibiki nibiki urumva none urumva yuko atatukanye ariko yavyuye abantu yarabahagurukije yego rero novuga ngo nawe ntububikoze kugira ngo utukane kubera ko mufitaniye amabifu ubukeneye kuvuga ati bon nimba uyu munsi mvuze Fabulous Champion Face nanje ndarindira yuko ejo azonyishura hama bya bintu bibe nka challenge none umva umunsi wabikoze mu rusengero bazava byakira gute ivyo je sinzo bikora kubera nsanzwe ndi umukiriso rero gutuka umuntu ataco twapfuye ni bibi cyane mbere gusomba naho mwamwafuye ikintu kuko jewe ndi umusani umuganda umusani atandukanye n'abandi basani kuko sinibaza ngaho mu Burundi hari abaraperi benshi kandi bose sinibaza ko babigira nubwo n'uburorero bw'abaraperi babikora neza mugabo batarakora ivyo bintu kandi bafatishije yego SIMPO ntiteze gukora ibintu kuzotuka umuntu ataco dupfuye si kumutuka no kumuvyura mu buryo bwa gute kamukangura ati wanyumvise acajamo n'ubwiyemezere erega urumva bon ibintu byose zurabe nk'akarorero mpora ndaba nka umuririmbyi Pro urana yuko Pro
yamenyekanye kubera beef urumva kandi atanzigo birimwo kandi umuntu mugahura mugahana big up kandi waramuvuze sivyo siwe gusa ni benshi urumva nanje niyo mpamvu nako ndakubwira ngo iyo ni imwe mu ma strategy novuga ngo abarapero bakunda gukoresha kugira ngo kandi kavyara umusaruro iyo strategy bikavyara umusaruro ariko urumva SIMPO bavuga ati wana ivyo ntimuvyitege ni byinshi byo vyara umusaruro umuntu yokora mugabo mu gihe bidahuye n'inzira yanjye twitege yuko rero iyo mbwa yo basi izovyura abantu iyo mbwa ashaje ndayizeye kabisa imbwa ndayizeye muto naho itarasohoka kugira ngo tube turanyoteza abantu yego iyo mbwa benshi bari bazibaza ati mbega iyo mbwa ni yahe havugwa mwiki muri iyo mbwa iyo titre wavuze ngo mbwa sivyo havugwa mwiki iyo histoire eske n'umuntu umwe woba uri kurerekeza ko ubwo butumwa cyane muri make ya drone sinaguciriyemo imbwa nzo ndiko ndavuga si umuntu ni imbwa nyine tuzi izoba yerekeye ku muntu mu butumwa oya ubutumwa nimwabwumva bamaze kubyinjiramo none bamaze kuvuga yuko titre ni imbwa kandi iyo mbwa ubwo butumwa buzoba bwerekeye umuntu yumva yuko bamaze kuza muri wa mbego umuntu yo bari jewe naho nyene erega uba witutse naho nyene urumva yuko erega we Adronisi imbwa sigitutse aya sigitutse niki imbwa ni izina mutamenyeranye vyakira gute wambwawe uvyakira nabi kubera bivana n'icyo babikuyeko ntiyumva none yego umugabo umuntu arashobora kugira ibintu bitari vyiza urashobora kuvyita ububwa ati uyu muntu ibintu yagize kweri si vyiza ubu n'ububwa yego ntubumututse ubuvuze ikintu wabonye kitari ciza cyangwa akavuga ati nubuhimbiri yego indirimbo ni bayumva bazotahora byinshi bazo ivyaba yakoze abari ubuhimbiri ariko isi wabari umuhimbiri wa muhimbiri we urumva yuko haba hagiyemwe kandi ko gutukana rero wavuze ati iyi titre izoba yitwa imbwa kandi ubwo butumwa buzoba buraba umuntu yumva yuko wa muntu yabaye imbwa buzoba buraba umuntu ariko imbwa ni nyinshi buzoba buraba umuntu mugabo biba ku bantu benshi ivyo nzoba ndiko ndavuga yego twirindire izere yuko tazodekona mu rusengero bazoca baguhagarika mutama indirimbo Adronis ndazakumvisha draft ninakumvisha draft buraza guca bitahura gusa abantu bayitege kandi si kera nababwiye kuva kera ngira ndayisohore mugabo namanje kwiga byinshi ubu rero igihe kirageze yego bon biramaze gushika ugasaba korabo nk'umuririmbyi mu baririmbyi b'abarundi akaguca amazi kubera jewe bivanye n'ukuntu mba mbona impagaze canke nifashe kora vyumva umuririmbyi tuba turi ku rugero rumwe ndamwegera kandi akabitahura naje baranyegera kandi nkabitahura ndamaze gukorana indirimbo n'abaririmbyi benshi narakoranye indirimbo yitwa Birabaca n'umuririmbyi yitwa Playboy narakoranye indirimbo yitwa Give Me Love n'umuririmbyi yitwa Fabji narakoranye indirimbo yitwa Abakokayi n'umuririmbyi yitwa MC Asan Mnyama Asan indirimbo yitwa Abakokayi iyo ndirimbo da freestyle gato ahantu ari Abakokayi yego twagiye abakokayi twese turakwishimira kubw'umutima wawe wakivyeyi utihutira guhana tutibagiye imigambi myiza wadusezeraniye iterambere n'imigisha n'ivyo tugusabiye honorable wisi niyo ngabo uri umugabo we really know that you are always able and capable kuri umugabo w'ijunja n'ijambo abakokayi twese turashima kingi yacu muyobozi mwiza abakokayi twese turagukeje niwe rufunguruzo rwa kazoza abakokayi twese turashima nous reconnaissons ta formation formidable et aussi tu es incomparable sagamba sagarara reka turamutse honorable Lewis ego ariko mengo manda yiwe yarahetse bizere yuko bazosubira kumwizera mutama cyane gose neza sasa kubera iki mwaririmbye mwita abakokayi
Ico gihe MC Hassan MC Munyama yarasanzwe ari umukokayi rero acararaba umuririmbyi bofashanya ndirimbo acashima jewe canaronka amahirwe yo kuja mu iyo deal yego ya mukurangiza novuga ngo watubwiye ibintu vyinshi nongera nsaba abariko baradukurikirana bagende kuri YouTube bandike SIMPO RA kugira ngo bagire subscribe aho bitaza gukundira bace baraba ngaho munsi ikiganiro muri description barabe link kugira ngo bibafashe kunyaruka kwinjira kuri YouTube yiwe tubandanye tumusupportinga mumvise yuko afise impano zigiye zitandukanye mukurangiza tubasezere na freestyle ya rap muzo utaririmbye indiriye kuva kera ubu turashitse ibyo tubuze umuziki turahagaritse tuje kubera kuko ibintu vyahindutse uko mari mutuzi kera ubu siko tugarutse oya reka kuvuga yuko tutoshika kuko now fans twe tuzananyishaka abari mu nzira mwese ni mube muriruka kuko nabaniga nitwebwe bashaka murazi neza ko kuri hip hop ari twebwe dufunika erga niga ntaco mwavuga turi mu kibuga kandi niga turabasiga niga turarapa tukabereka yuko tutanye ubuhinga mu mukina twebwe tukaguma dukora kumeza ukirenze baguma baturaba bagatangura kudusaba kuma freestyle tukagaba ukuntu tuje nababire twoba noba Adronis promoter yaga SIMPO RA niki wosaba abariko baradukurikirana muri kano kanya abakunzi biwawe abakunzi b'umuziki ndundi ndetse n'abakunzi ba Akiwacu Media Ico nosaba abakunzi banje abakunzi b'umuziki w'u Burundi abakunzi ba Akiwacu Media abakunzi ba Adronis promoter Mukubandanya mudushigikira mudusapotinga ku mbuga zitandukanye kubandanya mudushigikira mu buryo butandukanye ku mbuga zitandukanye jewe nka SIMPO RA kandi nongera nshimira Adronis promoter kuva mu Akiwacu Media Imana iguhezagire cyane kuri kino gikorwa uzogikorere na bagenzanje reka tugushimire reka nanze ndabashimira